Eriolukord on täna puudutanud väga paljusid töökohti, väga paljusid elusid, aga elu jätkub ja jätkuvad ka kinnisvaratehinguid. Kui tavaolukorras saavad inimesed võib-olla ise oma kinnisvara müüdud, siis kriisi ajal on kindlasti mõistlik pöörduda professionaalide poole. Ja minu vestluspartneriteks on täna kaks inimest, kes on käinud Le Profiti koolitustel ja üks nendest alustas juba esimeses kriisis. Räägi, kui kaua sa oled kinnisvaramaakler ametit pidanud? Tänaseks on minul juba täistiksunud 8 aastat, millal olen maakler olnud, nii et päris pikk aeg. Ja kuidas sul praegu eriolukorra ajal läheb? Võib öelda, et endiselt kiirelt, et kuna tööd on kogu aeg olnud palju, siis eriolukord selles osas ei ole midagi muutnud, et inimestel on ikkagi kodu vaja, ei ole vahet, kas on kehtiv eriolukord ja midagi muud riigis, et selles mõttes kodusid on ikka inimestel vaja ja neid ma osta, müüa, vahetada alati inimestele aitan. Mida sa soovitaksid inimestele, kes just praegu tahaksid kinnisvaramaakleri ametit õppida? Ma kindlasti soovitaksin alustada esmalt koolitustest, sest kuna kinnisvaratehingutes on mängus väga-väga suured summad, tegemist on inimese kõige kallima varaga, siis eksimisruumi seal selles mõttes väga ei ole. Et iga eksimus võib maksma minna päris palju tuhandeid, seega alustada tuleks nullist, alati alustada koolitustega ja õppida parimatelt. Evelin, sa oled päris mitmeid kordi käinud Le Profiti koolitustel. Kuidas need sind on aidanud? No, Leanika, sinu koolitused on alati olnud sellised, täidavad hinge rõõmuga, annavad sellise maksimaalse energialaengu ja sellise soovi ja tahtmise olla endast maksimaalselt parim vorm. Nii et üks asi on see ja kindlasti on see aidanud minu tööd hõlbustada seoses klientidega, et kuna Le Profit paneb hästi suurt rõhku, siis just tööle enda klientidega ja kliendi baasi nii-öelda arendamisele, siis kindlasti see on mind hästi palju aidanud ja võin öelda, et väga suur osa minu tänases kliendibaasist on ühtlasi ka minu sõbrad, ehk siis nendega ei toimu mitte ainult üks tehing, vaid ma aitan neid ikkagi läbi elu mitmetes kinnisvaratehingutes. Mida sa soovitaksid praegu kinnisvaraklientidele, kes ju ilmselgelt võivad mures olla? Jaa, on täiesti mõistetav, et inimestes tekitab antud olukord segadust, antud kriisiolukord, aga ma kindlasti soovitan pöörduda just tänases kriisiolukorras professionaalide poole, aitavad kinnisvaramaaklerid, hindajad, et leida siis oma varale see kõige õigem väärtus ja mitte teha kurja endale. Et kuna tänases olukorras need hinnad on muutumises, siis kindlasti võiks eelnevalt konsulteerida siis oma ala professionaaliga, et mitte teha endale kurja. Margot, sina oled olnud kinnisvaraturul väga-väga pikalt ja alustasid sa just eelmise kriisi ajal. Millest selline otsus? See otsus tuli sellest, et kinnisvaramaakleri töö on selline hea mugav töö, mida saab laste kõrvalt teha, ise oma aega planeerida ja töökäigus õppida. Kas kriisi ajal alustamine ei hirmutanud sind? Muidugi hirmutas alguses, aga kuna firmas olid hästi tugevad koolitused, need andsid korraliku põhjateadmiste näol ja siiamaani on kliente, kes 10 ja 11 aasta tagant endiselt võtavad ühendust, kui neil mingid kinnisvara küsimused on, et teadmised on hästi olulised. Margot, ma tean, et sul on 3 last. Kuidas sa kinnisvaramaakler ametit pead laste kõrvalt? Selles suhtes kinnisvaramaakleri amet on ideaalne, kuna aeg on vaba, ise annab oma aega hästi palju planeerida ja seda ongi laste kõrvalt väga mugav teha. Ma ei tea teist sellist tööd, et sa saaksid ise oma aega nii laialt planeerida. Aitäh sulle, Margot, ja ma soovin sulle edu kinnisvaratehingutest ja kindlasti tervist lastele ja su perele. Kuna ma olen ise olnud lisaks saate juhtimisele üle 13 aasta kinnisvaraäris ja viimastel aastatel just pühendunud koolitamisele, siis praegu on hetk, kus väga paljud inimesed vahetavad töökohti olude sunnil. Kui sa oled mõelnud kinnisvaramaakleri ameti peale, siis kirjuta mulle info@leprofit.ee ja me saame sellest lähemalt rääkida.